syĩndũ isu nĩsyo twenda ũlea nasyo. Wacha kubagua Wakenya. Huku Ukambani, we are part of Kenya. Kama ni walimu wanaandikwa, wanaajiriwa, hata sisi tupate share yetu. Na nikirudi bunge on Tuesday, mimi nataka nijibiwe. Ni walimu wangapi wameajiriwa wa kutoka Kathiani hii wakati mmekuwa mkichukua walimu? Hiyo lazima nijibiwe. Ĩndĩ kana mwenda nzio nĩkwatwe wia? Wia nĩw'o etae ũkya. Ekai nĩmakũlye nĩ kenda matũsũngĩe. Nũndũ mwendeea na ũmĩa, nũndũ asyai ĩla mumya mbesa, mbesa itwanengana vaa sya bursary mbingĩ. Ikatw'ĩka nĩsyo iĩvaa alimũ ĩ, na kũla kũngĩ meĩvĩwa alimũ nĩ silikalĩ, ĩsu nĩ fair? Kũu nĩkyo kĩtumi ngwenda kwasya ĩ, ũtongoi wa Kenya ũsisye wĩke nesa. Ĩngĩ nĩwakũlya atongoi vamwe na silikalĩ yonthe kũeka ũvinyĩĩa mwene nthĩ na kũmũkuĩthya mũio mũito, na o ta ũu kũsũvĩa mwene nthĩ kavindanĩ kala ũkwĩkũlĩlya maũndũ make, vate kũmoaa ene nthĩ kana kũmavĩngĩĩsya maũndũ moo ma kĩla mũthenya. Viongozi, tuheshimu wananchi. Viongozi, tuache kuwekelea mizigo mizito kwa mabega ya wananchi. Viongozi, tuache kuua uzazi wa Kenya hii. Watoto wameuawa wengi sana. Watoto wameuawa sana. Ni aibu kwa nchi kama yetu tukiona watoto hata hawajafikisha miaka 30 wakiuawa kiholelaholela. Ati makosa ya watoto ni kuuliza maswali. So mimi naomba viongozi, tafadhali, let us respect the sanctity of life. Na nyinyi wenyewe kama viongozi, mko na, nyinyi pia, your life is just like the children we are killing. Mjue Mungu yuko na anawaona. Wakati unatumana, mnatuma watu wanaenda wanatumia risasi ambayo imenunuliwa na pesa ya wazazi. Mnanunua bunduki na pesa imenunuliwa na hao wazazi. Mnatuma watu ambao wanalipwa mshahara na pesa imelipwa na hao wazazi, waende waue watoto wao. Mnafikiri wazazi wanasikia vipi? O ĩngĩ makũlya atongoi namo kũnengane ndaĩa methonĩ ma ene nthĩ na kũeka ũtũngĩthany'a na ndeto mbai sya kĩũteti ĩla maendee na ũthũkũma mwene nthĩ, kĩndũ kĩla kĩtonya kũete ĩvu nene kwĩ nthĩ ĩno ya Kenya. Viongozi waheshimiane. Kama tunatukanana kama viongozi, wale watoto wetu wanatusikia tukitukanana, nao tunawafunza tabia gani? Kama unaweza ita kiongozi kama Kalonzo Watermelon, wale watoto wamekuona ukimuita hivyo, wote watakuheshimu? Alafu mnasema, "Oh, mimi ni kiongozi, mniheshimu." Sasa mimi najiuliza, si tuheshimiane? Kalonzo Musyoka amesema Wakenya mumeumia, mumewekelewa mauzito mingi kwa mabega, watoto wameuawa, kina mama wameuawa, madharau imezidi. Amesema 2027 akiapishwa, hiyo madharau itaisha, hiyo kuua akina mama itaisha, hiyo kuua watoto itaisha, na hiyo vitu mwekelewa kwa mabega itatolewa yote. Kuma Kĩnyau Kathianĩ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Tũisonga na mbee, ve na vata wa silikalĩ ya katĩ kwĩkĩĩthya nĩyamina kũseũvw'a kwa lelũ wa kuma Kĩbwezi kũthi Kĩtui na ũla wakwamie kĩsionĩ kya Kwasikũ, kĩlomita 17 no kenda kũkwatana na lelũ mũnene wa kuma Thika kũthi Garissa. Nĩ lelũ ũla wĩthĩĩtwe ũitambaĩkya ũkui, na vala atũmĩi ma lelũ ũũ methĩĩtwe maikaĩa silikalĩ kũminũkĩlĩlya lelũ ũũ. Ĩndĩ o tondũ mwandĩki witũ wa maũvoo kuma Mwingĩ, Lina Mũsangi, ũkũlivoti nĩ kana kĩĩo kyoo kĩyaĩsa kwĩw'ĩka. John Nyamu, mũtongoi kĩsionĩ kya Mwingi West, na vala ũwetie atũmĩi ma lelũ ũũ ta mena ĩvinda yũmũ kumana na lelũ kũendeea na ũthũka, ũthuthya serikali kũseũvya lelũ ũũ. Nũndũ wa valavala ũla waĩlĩtwe kwĩthĩwa ũminĩkĩlĩtw'e, ũũ wĩsĩle mĩw'anĩ, watiĩlw'e Kwasikũ kũvika Mbondonĩ vate completed, distance ya around 17 kilometres. Valavala ũsu ũendee na ũthũka, ene nzĩ maendee na ũteseka, atũmĩi ala mekw'o ma motorbike na ma ngalĩ mena thĩna mũnene mũno. Na nĩĩw'a kwenda kũ express concern na kũ request the leadership, kũ request leadership both katika the government, at the county level, national government, na even leaders in parliament maatĩĩe, mahakikisye kana valavala ũsu nĩwaseũvw'a kwondũ wa ene nthĩ. Mũno wongelie kũweta lelũ ũũ ta wa maana mũno kwĩ ene nthĩ na vala ũkwatanasya kaunti mbee wa itatũ. Kĩĩ ũweta waseũvĩte ũtonya ũvingũanga kĩsio kĩĩ ngalĩkonĩ ya ũtandĩthya. Valavala ũsu nĩ very important kwa andũ ma Mwingi West. Aiyu, kuma Mwingi kũenda Kitui, no wambata round ũitũmĩa a very expensive move. O kĩla twĩkĩtwe so shortcut na cost ya travel yũtheea nthĩ. Na ĩsu ya affect nginya ona ene nthĩ ala meũ need usage ya valavala ũsu. Nĩ very important kwitũ. Ũtau nĩwaumie ũkũlyo ene nthĩ ala myako yoo yomoliwe no kenda kũseũvw'a lelũ ũũ mavikie na kũĩvwa nĩ silikalĩ wenda compensation. Tũũlilikana ona kĩla valavala ũsu wendaa ũseũvw'a, ve andũ moomolewe matuka moo na meaa compensatĩwa kũvika ũmũnthĩ. No ũseo ala me katika leadership kũhakikisya nĩmasisya kĩndũ kĩu na kĩkũatĩĩwa kũlingana na ũndũ vatonyeka kwondũ wa benefit ya ene nthĩ ma Mwingi West constituency, na ti mo me oka, ona ĩkatethya ala angĩ methĩa mayuma Kitui maendete to the other parts of Kitui County, na even down all the way to Garissa and northeastern Kenya. Silikalĩ kũũngamĩa ĩkoani yoo, na yĩla waweta kana yĩ na ũito mũnene. Brian M. Kwa sababu ya makosa ya murder, mauaji, mnamo tarehe 5 mwezi wa Januari. Volisi yelanĩ ya Shimo la Tewa. The Deputy Registrar will appoint an advocate to represent the two. Both will be remanded at Shimo la Tewa Maximum Prison and escorted for psychiatric evaluation before the plea is taken. Accused one who says he was tortured to be taken. Konetwe na kĩkw'ũ kya ũla ovisa wa IEBC Aisha Abubakar na kĩla matwaĩisye matukũ 5 ma mwei wa mbee mũsyĩ kwake Utange sub-kauntinĩ ya Kĩsaũnĩ, vala yu ĩkoani yĩĩ ĩkethukĩĩwa ĩngĩ matukũ 19 mwainĩ ũũ wa kelĩ. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Tũisonga na mbee, mũvĩa wa ũiiti na ũima wa mwene nthĩ nĩ wa silikalĩ yĩ ngũnũ kũĩkĩĩthya vayingwa wangangany'a ũkũendeea kũtwaiwa vala ĩtina wa myei kauta ya ũkunĩkĩli iininĩva iliniki vamwe na matuka ma mũthemba ũũ 10 ivingĩtwe nĩ silikalĩ. Vini Mwaka nũkũelesya mbeange. Mũvĩa wa ũiiti na ũima wa mwene nthĩ nũumya ũkany'o mũvyũ kwa iliniki sya kwaĩlya maũndũ ma ũmbe na wanake ila siendee kũthũkũma ite na mavalũa ala metĩkĩlye kana nĩsiũvingwa syonthe, vala kĩvoko kya mbee kyavalũkĩla iliniki itatũ ĩtina wa ũkunĩkĩli wa myei kauta kwa iliniki sya mũthemba ũũ 26. One of the things in the key findings is that out of the 26 aesthetic clinics that were assessed, 20 of them were found to be compliant. That is, each one of these 20, they had a license and the operational standards. Three have applied for registration, which is awaiting approval, while another three were operating illegally. And with this, we direct Thũkũma ũvathũkanu na mĩao na mavingwa. PS Mwandu Mary Muthoni eweta sekta ĩĩ nĩ ya vata mũno na no nginya ĩlũngwe nesa. 102 beauty spas were inspected, with seven of them offering invasive procedures such as microblading and microneedling without proper registration and qualified personnel. You see, sometimes spas open and they start doing procedures that are meant for medical personnel. So without proper manuals, without any qualification, even qualified personnel, they simply start operating on individuals. And this is very wrong. That is why we equally ordered for the closure of the same. Ĩngĩ, PS Muthoni eweta matuka aa na ala meenda ũnenevya ũthũkũmi woo kĩwango kya iliniki no nginya maandĩkĩthw'e na mũvĩa wa kũlũnga ũthũkũmi wa maovisaa sektanĩ ya ũiiti wa KMPDC kũsiĩĩa mũisyo ta ũla wakĩtĩkie kĩlinikinĩ kĩmwe kya maũndũ ma kwaĩlya ũmbe kya Omnicare Medical Limited, vala mũndũ mũka ũmwe waaisye thayũ ĩtina wa kwĩkwa ũthĩnzi kwĩ mwakanĩ mũvĩtu, vala kũvikĩa ũmũnthĩ ũkunĩkĩli no ũendee. You might find beauty and medical spas that are advertising invasive medical procedures which they do not offer. This is illegal and they should stop that forthwith. The government is developing a comprehensive regulatory framework for invasive cosmetic procedures in beauty and medical spas to enhance public protection, safety and compliance. I know there was an issue around Omnicare Medical Limited, and this was not assessed as it remains closed pending legal proceedings. Therefore, we may not release any information right now about Omnicare until the legal proceedings are concluded for us to be able to access the facility. Vilingi wa maũvoo kuma vaa kauntinĩ Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Livoti ĩsu ya maũndũ ma wanake yĩtũtũma nthĩnĩ wa ũthyũmũo, na ndaendete ũthyũmũonĩ maũtũmani elĩ. Ve mũndũ ũkwasya Mũtongoi TV nĩ Ambrose kuma Kĩtangamwa Hills, mũmbunge Mbũĩ wa Kathianĩ nũthũkũmĩte nesa na ũseo wake. Ndaendaa ayĩvũa ngavana wa Masakũ ta ambunge ala angĩ a Kawaya Fabian Kyũle, Mwalio Makau wa Mavoko na Caleb Mule, nũndũ wĩa woo makwatisye siasa, vai ũndũ maaĩka ene nthĩ moo mamanye 2027 nĩmenũkĩte mũsyĩ. Okay, na ĩndĩ kĩu kĩngĩ waweta vau ĩtheo, katũtiĩte vau. Gregory Muthama easya, "Good evening, Erastus. First, I send my condolences to the family of Mbotela, a journalist who inspired many people. Today I don't want to speak about politics. Tupatane Sunday kwa siasa usiku kwa Wape Outer Cheleni Massive, Machakos County. Well following." Na ĩndĩ nĩ mũvea, twamba kwosa ũthyũmũo mũkuvĩ na ngũsyokethya na maũvoo mbeange. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakooa, nĩ kana Kwa ĩvinda yĩasa, aĩmi ĩlembetanĩ ya Ũkamba methĩĩtwe mayũkita ũu ala manangaa mĩmea yoo, na vala aingĩ methĩĩtwe maitũmĩa sumu nyamũ kana kwa mawĩthyũlũlũko. Kĩĩ nĩ kĩlungu kya mbee kya ngewa ĩno, na ĩla tũmĩvatĩsĩte kwĩtithũkany'a na sumu. Ndatũ nzikaioni sya kũkitana na nzaa, ateo yu, ndatũ nzikaioni sya kũkitana na nzaa, ateo yu kĩĩ nĩkĩemelete na kũete ũkũno mũnene kwa mũĩmi. Nĩnĩnaĩmĩie nekĩa vatalaisa, mbemba ona wasisya ũndũ syũkĩte nĩ na wĩkwatyo ũndũ wasyo, na mbikĩaa vuvu. Nĩnakũnaa yĩia yathũkange, na nooka neethĩa kyũmie. Nĩngwenda ataalamu namba ũkũlya ũvoo wa kĩtũngũũ yĩia. Ĩĩ, nũndũ nona vau ta nĩvo nĩnavalũkĩile. Joseph Mũtĩsya nake nĩ mũĩmi kuma Nookie syaseũva weethĩa itiele vanini ũndũ inendaa kũma yu tiw'o silyĩ nĩ nzeo. Nĩona ndawa nĩ ta yo ĩnathimĩtwe kĩasi kĩla kĩtaĩlĩte, na yu ĩla ĩnakũnie weethĩa nĩyasinda mbemba vinya, ĩndĩ inambĩĩa ũma. Na yu wĩkwatyo wakwa nĩ kweteela kĩla Ngai ũkũnenge, nũndũ ndiasya iisyaa kana niũsyaa, nĩ vau ilĩ itatũ. Yo tũtambĩ. Yu ketawa aphids. Na aphid nĩ kaũmũ kala waĩ sukumanĩ yaku kana ũika ovisinĩ wĩthĩawa ĩkalũmĩte vau na ona nthokonĩ. Nako kethĩawa ke na vinya mũno na kethĩawa